Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, cuba anu izin kan itu. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niran." Wa fi hadisil ukhra, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim, wa sadaqa nabiyul karim, amma ba'd. Li awwali wahla hayya bina an nasykura ilallah, alladzi qad a'tana umuran tawilah, hatta nastati'a an najtami'a fi hadzal makanis syarifah. Salatan wa salaman ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, huwallazi qad hamalana minaz zamanil jahiliyah ila zamanil mahiriyah. Tayyib, aqumu baina ladaikum jami'an li atakallama qalilan. Yumkin ana atakallam bil lughatil arabiyyah, wa yumkin ana atakallam bil lughatil injlisiyah, wa yumkin aidan ana atakallam bil lughatil jabaniyah. In the name of Allah, the Merciful and the Beneficent, Him only worship and Him only wahda. Salawat and salam to all Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son of Abdullah and Aminah, was from the darkness to the lightness. Tonight, I stand in front of you all, just I want speak about. Ho bèk lé ka hék neusimak nam phon. Hana. Meunyo hana maka hana peugah dari bunoe hék kok. Makna jih leubeh kureueng, bak phon that langkah mari saban sare tapuwoe ubena jeunèh pujoe nyang mantong meusapat di ateueh peurmukaan bumoe Allah. Nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neubri keupada geutanyoe meumacam bagoe nikmat. Nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neubri keu geutanyoe meumacam bagoe rahmat. Nikmat dan rahmat nyang Allah bri, alhamdulillah, mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Malam nyoe tanyoe mantong teugrak langkah, teugrak até meunuju bak teumpat nyang sangat mulia rayanya. Kalanya mungken takalon ngon ulèe mata, seudeurhana di mana watèe teungoh tapandang. Namun ini teumpat meurupakan teumpat nyang sangat mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe neukalon mak, kadang-kadang meunyoe ngon ulèe mata, leubeh-leubeh layak kadang rumoh geutanyoe tinggai, leubeh-leubeh mantap teumpat peunginapan geutanyoe, leubeh gèt rumoh geutanyoe, leubeh gèt teumpat tinggai geutanyoe bila tabandingkan deungon teumpat tinggai gurèe. Namun walau keuadaan teumpat tinggai gurèe seudeurhana, walau ala kadar takalon teumpat seudeurhana, namun teumpat nyang lagèe meunoe rupa, tumboh mak cahya sampoe trôk u langèt. Hana makna rumoh tanyoe meutingkat, hana makna ayah rumoh tanyoe meugeudong. Kadang di rumoh dihiasi deungon AC, taéh di ateueh teumpat nyang cukôp mewah. Ubena peurleungkapan-peurleungkapan peurabatan mungken na lam rumoh, namun gohlom teuntèe rumoh geutanyoe seumulia rumoh-rumoh nyang digeuhuni oleh gurèe-gurèe nyang seumeubeuet. Maka oleh sebab karena demikian, yakinkanlah mak ayah ya ulôn tuan peumulia, walau neukalon seucara pandangan, malam nyoe teumpat seudeurhana, namun teumpat nyoe adalah salah saboh teumpat yang dikatakan oleh Rasulullah, yang dijanjikan oleh Baginda Nabi. Inilah merupakan satu tempat yang neupeunan adalah salah saboh daripada keubon syuru. Malam nyoe mak ayah ya ulôn tuan peumulia, walau tidak secara langsung, tapi geutanyoe malam nyoe ka tapiôh, ka tabeurteuduh, ka tasinggah, ka tameusapat bak teumpat nyang cukup mulia, yaitu dalam keubon syeuruga. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia, ureuëng duek lam keubon syeuruga, pasti mereka akan bahagia, senang gembira luar biasa. Hana lom tadeungoe ceurita dalam syeuruga seungsara, gohlom pernah tadeungoe lam riwayat-riwayat dalam syeuruga hana keunikmatan. Namun bila mana siateuk takalon ngon ulée mata, na seubahagian kadang ladôm ka geuduek dalam keubon syeuruga, tapi mantong kiranya kadang tetot punggong geuh, kadang kiranya hana nyaman neuh bak geuduek. Maklum saja, mungkin watée geukalon watée jumoh droe geuh hana cocok jeuet keu asoe syeuruga. Maka pasti diyakin dan pasti takalon ureuëng nyang kira-kira geupeurasa droe hana cocok lam syeuruga, teuntée pasti geuteubiet daripada syeuruga, pasti teuntée nyan gobnyan geujak woe. Artinya meunyoe hana rôh lam syeuruga, na saboh teuk teumpat, yaitu dalam nuraka. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia, neukalon keudroe teuma siateuk, ho peureuté ureuëng nyang ék duek lam syeuruga, ngon toh ureuëng nyang kira-kira hawa geutamong dalam nuraka. Kemudian nikmat lom yang sangat luar biasa neubri lé Allah keupada geutanyoe, yaitu nikmat geutanyoe tameuudeb di ateueh rhueng donya. Mak, watée lôn hôi neuseuôt bék meuhi that ureuëng klo. Mak, neuperhatikan keu papan tulis keunoe ngieng. Nyoe bék karu-karu ilée siat kan jeuet. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 boh ulée sigoe aneuk miet. Bék karu. Mak, keunoe ngieng siat, tanyoe geupeuudeb lé Allah i donya dalam siuroe simalam 24 jeuem. Siuroe simalam, Allah geubri keuseumpatan keu geutanyoe i donya 24 jeuem. Dalam masa 24 jeuem, mak, na lam saboh riwayat menjelaskan bahwa na geubri nikmat lé Allah keu geutanyoe luar biasa. Peue nikmat neubri lé Allah? Dalam masa 24 jeuem, na Allah bri keupada geutanyoe. Lam saboh riwayat menjelaskan bahwa na Allah bri 24.000 goe tarikan nafah. Siuroe simalam, mak, lam saboh riwayat neupeugah, na geubri lé Allah keu geutanyoe 24.000 goe tarikan nafah nyang Allah bri nyoe nikmat nyang luar biasa. Pakon lôn peugah nikmat luar biasa? Karena ngon wab na nafah jeuet tajak u blang, ngon wab na nafah jeuet tajak u glé, ngon wab na nafah malam nyoe jeuet tahadir bak teumpat nyoe. Kiranya meunyoe tanyoe hana lé nafah, artinya tanyoe ka wabah kireuh, mungkin geutanyoe malam nyoe hana lé beurada di alam dunia, melainkan tanyoe ka beurada dalam alam barzakh. Maka syukur di ateueh nikmat Allah sebagaimana perintah Allah. Syukur di ateueh nikmat itu hukumnya wajib. Tanyoe syukur berterima kasih di atas apa yang telah Allah berikan, hukumnya mak ayah ya ulôn tuan peumulia wajib geutanyoe syukuri. Dumna le nikmat nyang Allah bri, dumna sayang geutanyoe Allah ka lheueh sayang keupada geutanyoe. Tugaih geutanyoe manusia hanya mensyukur. Bukankah dalam syariat Nabi Muhammad, bukankah dalam anjuran Nabi Muhammad, bukankah dalam ajaran Nabi Muhammad neupeurunoe mak tanyoe lé Nabi, kalanya meunyoe seandai jih Allah neubri nikmat, syukur lé gata deungon alhamdulillah. Meunyoe tanyoe neubri lé Allah sehat, syukur lé geutanyoe deungon alhamdulillah. Allah neubri geutanyoe kaya, syukur lé geutanyoe deungon alhamdulillah. Allah neubri sakét keu geutanyoe juga syukur deungon alhamdulillah. Alhamdulillah. Maka nikmat yang paling terutama yaitu Allah neubri keu geutanyoe nikmat nafah. Maka nikmat nafah nyoe syukur di ateueh geutanyoe. Lam syariat Nabi Muhammad geupeurunoe mak geutanyoe ketika geutanyoe tabeudôh éh beungoh, tatarek nafah nyang pertama sekali. Jaga teungeut beungoh. Dalam anjuran Nabi Muhammad geupeurunoe geutanyoe geuyue baca doa. Watée saát tabeudôh éh beungoh geuyue baca doa. Kiban neuk doa bangun tidur. Ha, ka tuwoe. Ha, meunyoe ka tuwoe hana masalah, mari sama-sama takheun lôn phon nyang kheun, kemudian teutu'oh ramé-ramé, beuh. Siap? Bismillahirrahmanirrahim. Heuh, mandu, mandu, mandu. Ulang, ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Dua aneuk nyoe salah. Kiban cit nyang beutôi nyoe, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama." Peubuet wa ilaihi turja'un. Wa ilaihi nu. Na neubaca mak. Pat takue. Hana lé meu baca doa uroe nyoe lakée meu'ah. Ulôn tanyoe-tanyoe nyang tinggai kota. I kota, hai lôn kutong Lhokseumawe kota lah. Teuta eu na gampông ya tu. Lôn kheun lôn bak supir bunoe, nyoe malam nyoe dakwah di Guha Ulu nyoe, nyoe kon ta. Lam guha ta teubayang lôn. Tapi alhamdulillah mak, uroe nyoe ka jareueng ureueng keutika geubeudôh éh beungoh geubaca doa. Padahai nyan peurintah, padahai nyan sunnah Rasul. Keutika tanyoe tabeudôh éh beungoh, ta-eu mantong meunafaih keu tanda syukur nikmat Allah, geuyue baca doa. Tapi uroe nyoe lakée meu'ah mawa-mawa nyang na di Guha Ulu. Mama yuk nyang na di Guha Ulu jaga teungeut beungoh hana lé geurumpok baca doa. Meunan jaga teungeut beungoh di mayok-mayok nyang na di sinoe laju bagah-bagah. Watée saat geubeudôh éh beungoh geu-eu droe geuh mantong meunafaih. Bagah-bagah laju geuraba keudeh bak boh idong lakoe geuh. Sambil geuraba bak boh idong lakoe peue geukheun lé peurumoh-peurumoh nyang na di Guha Ulu. Oh, du, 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 my lovely, my honey, my suamiku, engkau masih bernyawa, I love you forever, muah, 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 muah. Laén lom di Po Binoe, laén lom di Po Linto, laén lom di Ureueng Agam. Beudôh éh beungoh, teukalon droe geuh mantong meunafaih, tuwoe geuh keu nikmat Allah, bagah-bagah laju keudeh bak jaroe, bak peurumoh geuh, bak boh idong peurumoh. Pulang nyang barô-barô phon kawen, oh ya Allah, romantis luar biasa. Geuraba keudeh bak boh idong peurumoh, sambil geukheun lé ureueng agam, "Oh, du, du, my lovely, my honey, my istriku, my cerapeku. I love you too forever, muah, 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 muah." Hana seumpat, hana geurumpok baca doa. Laén lom uroe nyoe, hai aneuk meutuwah hai, na aneuk-aneuk dara uroe nyoe. Peureté kak-kak awak droe uroe nyoe, nyang jaga teungeut beungoh pih hana geurumpok baca doa. Na kak i rumoh? Kak uroe nyoe, nyoe kak uroe nyoe lôn peugah. Beudôh éh beungoh mak hana geurumpok baca doa. Peue cit buet di awaknyan, jaga teungeut beungoh, laju bagah-bagah jaroe meuraba keudeh bak HP. Cok HP bak jaga teungeut beungoh, ék mata mantong ubé-ubé lampu nyoe raya. Oh, lagée Sarini maté kompor. Jaga teungeut beungoh cok HP selfie. Gaya selfie mantong gaya jameun lidah u luwa. Meudoh lidah lôn lagée lidah asèe. Na nyang ladôm foto droe jaga teungeut beungoh peutincu abah. Keunan jih dak bak media tu. Peutincu abah. Meudoh abah lôn lagée abah bui. Na nyang ladôm mak lagée meu'ah watée selfie foto ipeugah lé ngon meunoe dua aneuk, teuh lôn na lungkée. Oli foto, oli cukret ipeuék bak Facebook. Oli foto, oli cukret ipeuék bak Instagram. Oli foto, oli cukret ipeuék keudeh bak snap WA. Ituléh saboh kata-kata, "Baru aja bangun tidur, belum sempat mandi. Oh, masih bergerbang." Bagi yang suka like, yang tidak abaikan. Hana geurumpok baca doa. Nyang gawat lom uroe nyoe kon keu nyan mantong hai mak, na tingkat uroe nyoe aneuk dara jaga teungeut beungoh laloe ngon aplikasi TikTok. Na inoe. Na geumeu'en kak, awak droe na geumeu'en TikTok. Na. Masya Allah, mak na geumeu'en. Na. Kadang mak-mak punya tu. Kan cukup bahaya, meunyoe ngon aneuk miet teuma nyang mak habéh tu, ni kira itu, itu tu. Ai, ho aneuk dara uroe nyoe. Tapi kon aneuk dara Guha Ulu. Nyoe aneuk dara Guha Limpeuen di papa laén. Inoe insya Allah jroh-jroh that keu nyoe mak. Hana aneuk dara sinoe. Tapi aneuk dara pat laén, jaga teungeut beungoh uroe nyoe lakée meu'ah, laju bagah-bagah bak HP. Icok HP igleng mak bak tungkat. Meunyoe na tungkat HP, igleng bak tungkat HP. Hana tungkat HP, igleng bak tungkat nèk. Hana tungkat, ipeusadeue bak bintéh. Ipeusadeue HP bak bintéh, ibuka aplikasi TikTok. Ibuka aplikasi TikTok, mak. Keunan ingat, ha? Watée ka ibuka aplikasi TikTok, ijogét-jogét dikeue kamera. Hana lé malée, iman ka geucabot lé Allah. Watée saat nyan ibeudôh éh beungoh cok HP, nyan ka laju bak aplikasi TikTok. Nyan teupeu ikheun peue mak. Keunan ingat, ha? Ih, abang jahat, sini dong dekat-dekat. Ku pegang erat-erat, aku tu cinta berat. Nyoe mak peukateun aneuk-aneuk dara generasi bangsa. Maka oleh sebab karena demikian, jareueng takalon uroe nyoe na geutanyoe tabaca doa. Laén lom aneuk muda uroe nyoe, aneuk muda masa depan, aneuk muda uroe nyoe. Lakée meu'ah, peulom reutak-reutak ubena uroe nyoe mak ka tajok HP saboh sapo. Cukup bahaya bila mana sidroe ureuëng chik geujok HP bak aneuk, ibarat geujok lagée ibarat tajok sikin. Aneuk manyak mak lakée meu'ah, tapeuturi rimueng hana ituri lé aneuk manyak. Walau tapeugah nyan rimueng, teutap bijih ikira mi. Tapeugah mi ikira rimueng, aneuk manyak hana itu'oh lom pat peubeda antara batil dengan yang namanya hak. Hak batil aneuk manyak hana ituri. Maka seyogyanya salah bila mana didikan phon kon bak lé aneuk miet, roh tajok nyang hana-hana gét, maka uroe nyoe teukalon masa depan aneuk muda uroe nyoe dipergunakan. Jaga teungeut beungoh ramé aneuk muda uroe nyoe mak lakée meu'ah. Ban jaga teungeut beungoh, ka cok HP sapo-sapo, putra buet bak HP hana beulaén melainkan preh-preh boh seudeukah. Preh boh seudeukah. Peubuet aneuk muda uroe nyoe iweng chip. Weng chip. Na weng chip baroe keuh? Mobile Legend na main? Na, dum na. Oh, prang, peue nan nyan? PUBG, Free Fire, na. Oh, na, meutuah. Masya Allah, bereh, bereh. Na mandum kan? Oh, meutuah. Meunyoe na, enteuk peugah bak ayah kira-kira meunyoe han sép pulsa, yue tamah lom, bah. Insya Allah, jroh, mak. Nyang lôn peugah putra hana tarumpok baca doa. Maka mulai singoh. Syukur nikmat nyang pertama, ketika Allah neubri nafah keu geutanyoe. Jaga teungeut beungoh, langsung taucapkan kalimah inna lil-, peue inna lillah? Inna lillah watée saat ureuëng meuninggai. Putra kita baca, hana jeuet doa lagée geupeureunoe Nabi. Paléng kureueng beutatem baca alhamdulillah. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban sae tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam yang tidak tahu ke mana arah geutanyoe menghadap. Alhamdulillah, tanyoe ka tateu'oh nyang meusti geutanyoe menghadap dan geutanyoe ka tateusoe soe nyang meusti geutanyoe seumbah, yakni Allah Azza wa Jalla. Kemudian, penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, yang terutama sekali kepada al-muhtaramun al-mukarram, gurée geutanyoe bersama, ayah rohani geutanyoe bersama, selaku pucuk pimpinan dayah Raudatul Huda. Nyan nan dayah? Oh, nyoe. Beserta keluarga umi di rumoh. Tameulakée, tameugadée, lôn nyang meudoa, ureuëng droe nyang seuôt amin. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubri ya Allah keu gurée kamoe, neubri ya Allah keu teungku kamoe, beupanyang umu, beuseuhat badan, beuseuhat pikeran, beusabe-sabe ék geuba kamoe, beusabe-sabe ék geuhu kamoe bak saboh jalan, di mana jalan nyan hana meunuju hal laén, melainkan tumboh u dalam syurga Jannatun Naim. Kemudian, juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada segenap gurée-gurée selaku pimpinan balai pengajian, selaku pimpinan-pimpinan dayah, termasuk dalam, termasuk di balai na Teungku Iqbal, juga kepada gurée-gurée yang lain yang hana mungkin ulôn tuan sebutkan satu persatu. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku Imum Masjid, kepada Teungku Imum Meunasah, juga kepada penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Keuchik dan kepada seluruh perangkat desanya. Chik putik tuha muda, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di gampông Guha Uleue nyoe. Juga wabil khusus penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada gurée-gurée nyang seumeubeuet di sinoe, baik gurée nyang seumeubeuet uroe maupun gurée nyang seumeubeuet malam. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Protokol nyang ka lheueh neuprotokoli ulôn tuan untuk yue ék sijenak watée untuk yue dong nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku Po Son deungon wabna son geuhnyan malam nyoe, sehingga lancar acara geutanyoe. Sebagaimana malam nyoe hana tuwah ulôn tuan teumawök-teumawök, hana tuwah ulôn tuan kuek deungon suara besar, hana tuwah ulôn tuan meuturaya-raya, deungon karena ka na son, alhamdulillah suara ulôn tuan tumboh sampai trok u luwa. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada seluruh tentara-tentara Allah, santriwan, santriwati nyang masih bernaung di dayah Raudatul Huda. Tameulakée tameugadée, semoga kalian-kalian semua istiqamah, beuék tabeuet inoe dayah dan ukeue insya Allah watée lheueh uroe raya. Kiranya sebagaimana pengumuman neupeugah lé gurée bunoe, beutameutunoh-tunoh lom balek u dayah. Juga penghormatan takzim Wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe ateueh jeumala, ulôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin wal hadirat, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang meubahagia, nyang ka berhadir pada tempat nyang sangat mulia raya nyoe. Kah. Nyoe ka abéh. Ha? Ka abéh. Ka abéh mukadimah ini. Ha. Nyoe malam nyoe, Teungku hana treb Teungku peugah haba. Siat mantong, tapi bèk karu-karu. Meunyoe karu, hana Teungku peugah haba lé, Teungku jak woe ju. Jadi bèk karu-karu nyoe beuh, duek beuteunang, beumantap. Meunyoe eunteuk na lam dakwah Teungku. Kadang-kadang eunteuk lam ruweueng-ruweueng lôn peugah haba, na lôn teumanyong, meunyoe jeuet ka seuôt, meurumpok hadiah leubeh bak nyoe. Beres? Siap? Siap? Soe nan pimpinan dayah Wadon? Wah, cepat lagi. Soe nan Teungku? Teungku Zulkifli. Soe nan Umi? Umi Teungku. Masya Allah, luar biasa. Moga mak neuduek siat hana treb lôn tuan tutoe, paléng-paléng sebagaimana neupeugah lé gurèe, nyoe eunteuk na pembahagian hadiah nyoe. Lôn mak cukup terharu malam baroe, lôn tuan dakwah bak dayah cit, ngon lagèe nyoe. Lôn cukup seunang Teungku, meunan kadang lôn dakwah bak dayah. Lôn dakwah bak teumpat nyang lagèe meunoe, lôn cukup seunang. Leubeh seunang lôn dakwah bak balè lagèe nyoe ketimbang bak gampông. Malam baroesa lôn tuan dakwah di Banda Masin. Di Banda Masin di kota Lhokseumawe. Malam baroesa mak lôn tuan dakwah di kota Lhokseumawe. Tapi lôn leubeh seunang lom, leubeh bahagia bila mana lôn dakwah sajan aneuk-aneuk droeneuh nyang na pendidikan agama. Artinya, malam nyoe mak, walau kon lagèe meudeh, walau kon jiôh that lôn tuan peugah, paléng kureueng malam nyoe, walau hana manfaat lôn tuan meututoe, walau kadang hana peureulèe nyang lôn tuan peugah, tapi seyogianya malam nyoe tanyoe ka tameusapat, ka tameuduek-duek siat di dalam keubon syeuruga. Sebagaimana malam nyoe mak tameusapat, sebagai malam nyoe ayah tameuduek-duek, tameudoa bak Allah, tameugadée bak Allah. Semoga malam nyoe tameuduek-duek lagée meunoe rupa, seyogianya Allah teungoh geupeuduek-duek geutanyoe, geupeusapat geutanyoe, geupeuhimpon geutanyoe lagée meunoe di dalam syeuruga Jannatun Naim. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sebagaimana tema dakwah geutanyoe malam nyoe, yaitu dakwah Islamiyah dalam rangka menyambut hari lahirnya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, keunoe ngieng, ya. Dakwah Islamiyah dalam rangka menyambut bulan suci Rama-, lahé Nabi ka lheueh baroesa. Nyoe malam nyoe, tanyoe dakwah menyambut bulan suci Ramadan. Maka gurée, alhamdulillah, neu-eu mak, nyoe gurée nyang na sinoe, neuseumike, neukrah pikeran, neupeugét acara nyang lagée meunoe rupa. Nyoe teupeugét acara lagée meunoe mak, nyoe untuk tes mental adak geutanyoe. Cukup bahagia mak bila mana geukalon aneuk geuhadir di depan panggong. Mak, aneuk lôn watée ka idong di sinoe, lôn pribadi lôn peugah, hana lôn harab aneuk nyan beujeuet deh. Hana lôn harab aneuk nyan beucarông deh. Ketika aneuk miet ka iteujeuet dong di sinoe mak meutuwah, harapan geutanyoe putra, alhamdulillah, syukur keu Allah, ka iteujeuet dong mantong di ateueh peuntas, ka iteujeuet dong mantong lam kawan ramé. Luar biasa mak ka iwoe pangkai keu geutanyoe. Maka gurée neuprah pikeran, neuseumike lagée-lagée meunoe rupa tujuan keupeue untuk masa depan aneuk geutanyoe. Cuma lukeue lôn harab gurée, keu thon lukeue. Meunyoe sebagaimana thon nyoe neupeugét acara keu aneuk miet, thon lukeue harapan ulôn tuan beuna keu yah-yah aneuk miet. Keu ma-ma aneuk miet, kiban pakat mak? Pakat. Nyang inong-inong, nyang tuha umu-umu ka 60 kan? Tayue baca keunoe tayue duek. Kepada Mimi Aisyah, kami harapkan untuk membaca surat Al-Ikhlas. Geupeuduek lé Mimi Aisyah, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Ikheun lé cucoe geuyue, "Hai Mami, nyan Fatihah." Ka lheueh peugah ikheun laju bak lôn sikayu. Na peue takalon abu-abu syik meuti nyang ka tuha, tangen kan. Tayue tes azan. Bèk ladôm mak lakée meu'ah neumanyak uroe nyoe, aneuk-aneuk muda uroe nyoe nyang ban kawen, meu'ah azan hana idoe. Di keujadian mak daerah ulôn tuan lôn bahkan pernah terjadi pada pribadi ulôn tuan. Nyoe karena Allah mak, keujadian bak pribadi ulôn tuan. Di rumoh sakét Fauziah Bireuen, lôn tuan lôn jak jenguk keluarga sakét. Tiba-tiba teungoh lôn lewat, keubeutulan lôn berpenampilan lagée meunoe, artinya lôn trok bajée tulop langa, ijakong tulop kanot. Na keupiah, ya kan? Bangka lagée meunan kan ka teungku geupike lé ureueng. Tiba-tiba teungoh lôn lewat nibak saboh ruangan, geuhôi lé sidroe ureueng. "Teungku, Teungku, keunoe Teungku jak siat." "Peue na?" Teungku, buet banyak ulôn Teungku. Pakon? Teungku, puna, alah hai Teungku, hana droe peugah, puna ilée, sinyak ka lahé Teungku, teuma teunang kan urusan kèe. Ai meunyoe Teungku, geutamong di dalam Teungku, lôn pike, lôn pike. Lôn pike lam ulée lôn nyoe, insya Allah mungkin gobnyan na tujuan sipeue-peue, kadang-kadang geuyue boh nan bak ulôn tuan, geujak geutuek meudua goe, lôn pike keu lôn keuramat, ka meunan. Rupa jih kon. Teungku, geutamong di dalam pun apa ka? Na adak di Teungku ka lahé nyoe, sampai neugeuraju watée saat nyan kon kuliah peugah. Watée lôn kalon dari raut wajah gobnyan seunang luar biasa, tapi sayang, teurimong sayang, aneuk geulahé hanjeuet geuadan. Setidaknya, nyoe keunyoe acara malam nyoe mak neupeugét, neupeuhadir, neupeulahé kader-kader nyang luar biasa. Uroe nyoe lakée meu'ah, kadang watée tajak, lôn si ureuëng jak-jak mak. Nyan lôn kalon rata meunasak lado, watée geuadan, oh ya Allah ya Rabbi. Tapi teupeu geutarek nyawa lé malaikat maut. Lado watée geuadan hana taturi asyhadu an la, hana taturi asyhadu anna. Meulawak-lawak, meujampu-jampu di inan. Takalon uroe nyoe ngon ulée mata. Maka nyoe peunteng luar biasa. Ka neupeugét acara lagée meunoe. Seumoga ukeue leubeh lom daripada nyoe. Cuma lagée neupeugah di Teungku Keuchik bunoe, di Teungku mewakili bunoe, nyoe malam nyoe hana meurumpok man. Meunyoe ka meurumpok juara sa, hana mungken lé meurumpok juara sa untuk keudua droe ureuëng. Artinya, juara sa sidroe, juara dua sidroe, juara lhée sidroe. Tapi bak dayah Raudhatul Huda nyoe, luar biasa antusias gurée. Ada aneuk droen hana meurumpok hadiah, ada aneuk droen hana meurumpok piala, ada aneuk droen hana meurumpok juara. Tapi gurée neuseumike supaya aneuk miet bék uh até, na bingkisan-bingkisan. Meunurot informasi, bék hana salah ulôn tuan deungoe bunoe, nyoe lam plastik nyoe, nyan peureté sang bék hana salah ulôn tuan STNK moto. STNK moto, keupeue nyang neupiké peue ran? Ha? Ya, STNK moto, teuma teuk undian jih, soe nyang roh, nyang roh Pajero, ya, Pajero lah. Nyang roh Avanza, Avanza, nyang roh Chevrolet, Chevrolet, ya. Ha, nyoe STNK moto. Teuma moto apa Teungku mantong bak dealer. Ya, meunyoe peureulée ya cok ba péng-péng keudroe jih keudeh bak dealer. Bukan. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Neuk ka siap deungoe dakwah? Hana treb mak ala kadar mantong lôn tuan dong malam nyoe, paléng kureueng-kureueng leubeh poh 3 tu tapi nyoe. Ka jeuet? Jeuet. Bit jeuet? Tidak ada mak? Kong nyang memang kira-kira jeuet ka keuneuk duek droe ni, ka satu buat wau. Hai droe ni nan peue nyang hanjeuet teuma cara neuduek, ie meurumpok jieb, kacang meurumpok pajoh. Inoe cara lôn dong inoe meuié babah hana meurumpok ngon. Siat mantong mak hana treb malam nyoe, sekedar hadir lôn tuan di hadapan droeneuh, tameulakée tameugadée. Malam nyoe mak sebagaimana narit nyang jiteubiet dari babah ulôn tuan berbau kepada bauan nasihat. Neudeungoe mak neusimak ala kadar supaya mangat jeuet keu mauizah nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Hai ho neuk, na tujuan jak keunoe malam nyoe, tujuan jak kalon Teungku. Nah, empat Teungku, eh. Gohlom trok lôn ka deuh ju bak ka teupampang, ya kan? Bak blah deh Teungku Zulkifli kan? Hai meunyoe keu ganteng, ganteng that Teungku Zulkifli kan? Ha, teuma meunyoe keu mamèh, nak keu keudroe nyoe. Ha, lalu peugah keu lôn. Artinya, bèk nyan tujuan. Jak bak dakwah, jak bak acara lagèe meunoe, bèk tujuan jak kalon teu. Bèk tujuan jak kalon Teungku. Kemudian jak bak dakwah, bèk tujuan jak deungoe lucu. Hana bak ulôn tuan. Kemudian jak dakwah, bèk tujuan jak deungoe lagu. Na mak rencana jak deungoe lagu? Na lheueh dibunoe kali keu lagu lam aneuk geutanyoe luar biasa. Ulôn tuan dipat ulôn tuan duek mak ulôn tuan deungoe cukup galak lôn. Su cukup lagak, meuhang gulèe lôn watèe lôn deungoe mak. Meulayi gulèe nyang teulaweuet lam cukup lagak su aneuk meutuwah keu nyan mak. Dipat ulôn tuan duek meuri di keudeh, bulèe-bulèe lôn beudôh. Idong mak na meuri beudôh bulèe lôn deungoe su aneuk lôn beudôh. Hai bagi nyang na bulèe, nyang hana bulèe, bak teupeu beudôh. Cukup lagak tu, weh. Sehingga lôn cok keusimpulan ilôn mak, han lôn jeuet lagu, pakon? Lôn takot meunyoe lôn karat lôn lagu lôn beutôi, kon meubulèe lôn mantong ibeudôh. Droe-droe ibeudôh nyawa pati. Tahu nyoe kon keuneuk peugah bak dakwah, meunyoe hana lagu keu ureueng tuha. Peue kheun? Teungku, lam dakwah hana lagu, lagèe kuah leumak tan hana teuplah u. Maka meusaboh dua mungkin na. Atau uroe nyoe hai tapi ikot lé mak keu donya uroe nyoe. Ni hana lagu pi ureueng jak woe. Ya, bak dakwah. Maka saboh dua cit hati peugah hati kheun. Ya kan? Atra ureueng uroe nyoe meunyoe bak lagu kon keuneuk peugah mak. Meunyoe bak lagu sidroe han karu bandum seureuta. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teuhah babah mubleh-bleh mata. Bak neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. inong nyang tapeugah bang, aneuk miet mah ata ka leupah ata peugah. Neng, ayo neng, ya lakée lagu Mata Juling. Neng, ayo neng, ya lakée lagu lagée kaméng. Lom. Ka peue lom ka lagée kaméng ka peugah. Ka jeuet nyan, teuk lom. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Sesuai acara geutanyoe malam nyoe, geutanyoe malam nyoe ka sambot buleuen nyang cukup mulia, yaitu bulan suci Ramadan. Sigohlom lôn bicara mak keu buleuen suci Ramadan. Mak. Neuk, bèk karu lé. Ya, apa? Bèk karu. Deungoe lé lôn keunoe. Bèk karu-karu. Malam nyoe mak sigohlom lôn cukot keu buleuen suci Ramadan. Nyoe watèe singkat nyoe. Karena tu na peubagi hadiah lom. Nyang peurtama lôn tuan keuneuk peugah bacut bak droeneuh mak. Nyoe tanyoe mantong beurada dalam buleuen Sya'ban. Dalam buleuen Sya'ban. Ilikot buleuen Sya'ban peue buleuen mak? Rajab. Ha, bèk Rajab. Hana nyan. Rajab. Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadana syahru ummati. Peue neupeugah Nabi bahwa sunggoh buleuen Rajab buleuen Allah, buleuen Sya'ban buleuen Nabi, Ramadan buleuen umat Nabi. Dalam buleuen Sya'ban nyoe mak, ada peristiwa-peristiwa yang luar biasa. Nyoe lôn peugah nyoe ilèe dang-dang lôn peugah keu buleuen suci Ramadan. Mak, baroesa. Nyoe buleuen suci, nyoe buleuen suci Sya'ban nyoe mak luar biasa kelebihan dan keagungan. Buleuen nyoe buleuen Nabi. Luar biasa mak kelebihan. Di antara kelebihan nyang le-le leubeh. Neupeugah salah saboh mantong mak, hai ho neuh, lam buleuen Sya'ban, bila mana lé droeneuh neutem berzikir, lam buleuen Sya'ban neutem bertasbih, neubaca subhanallah, neubaca zikir alhamdulillah, neubaca zikir, neubaca zikir lé astaghfirullah. Tiga mak bacaan geutanyoe, 1000 geubalah lé Allah. Lam buleuen Sya'ban, bila mana droeneuh mak neutem meuseudeukah, 1000 mak neumeuseudeukah, atau sebiji buah kurma nyan bèk mak neumeuseudeukah, geulipat ganda lé Allah dalam buleuen Sya'ban, akan Allah gantikan kelak nanti. Ubé noe mak neumeuseudeukah, geugantoe lé Allah singoh ubé gunong Uhud. Nyoe biasa. Lam buleuen Sya'ban, peue dalam kelebihan. Kelebihan lam buleuen Sya'ban mak. Lam buleuen Sya'ban Allah peutreun peurintah seulaweuet. Dalam buleuen Sya'ban, Allah peutreun ayat seulaweuet mak lam buleuen Sya'ban. Kiban ayat jih mak? Keunoe deungoe. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Hai ureueng-ureueng nyang neumeuiman keu Allah, hai ureueng gampông Buha Uleue hai, nyang neumeuiman keu Allah, neumeuiman keu Nabi, neumeuiman keu uroe kiamat, meuseulaweuet lé gata peurintah Allah. Meuseulaweuet geuyue peugeutham. Meuseulaweuet geuyue peugeutham. Neuk, neutanyong bak droeneuh mak bandum, keunoe ngieng. Allah geuyue seumbahyang bak geutanyoe, Allah na geuseumbahyang? Jangan kalian Allah geuseumbahyang. Hana! Mak, Allah geuyue seumbahyang bak geutanyoe, Allah na geuseumbahyang? Hana! Allah geuyue puasa bak geutanyoe, Allah na geupuasa? Hana! Hana! Allah geuyue bayeue jakeuet bak geutanyoe, Allah na geubayeue jakeuet? Hana! Hana! Allah geuyue haji geutanyoe, Allah na geuék haji? Hana! Hana! Allah geuyue meuseulaweuet bak geutanyoe, Allah na geuseulaweuet? Hana! Nyan tanyoe ayat lôn baca. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Bagaimana cara Allah berselawat? Dengan melimpahkan rahmat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bak buleuen nyang cukup mulia nyoe mak, perbanyak olehmu akan berselawat kepada Nabi Muhammad. Meuseulaweuet mak, meurangkajan jeuet, meurangkapat jeuet. Hana deungoe lé tu. Meuseulaweuet, meurangkajan jeuet, meurangkapat. Nyang bèk bak dua teumpat. Pat bèk tameuseulaweuet Teungku? Nyang peurtama lam kama manoe, nyang keudua lam WC. Bèk duek teungoh neutrang deungon meuseulaweuet. Allah, Allah. Ah, nyan bèk. Selain daripada teumpat nyan, silahkan meuseulaweuet. Oh, ilôn inong mak lakèe meu'ah, tanyoe ureueng inong, hai ho neuh. Droeneuh ureueng inong lakèe meu'ah, kadang di rumoh. Ya kan? Tanyoe di rumoh teungoh tamasak. Teungoh takot kuah. Teungoh tagawa-gawa kuah. Peue nan inong? Peue ikot? Nyoe. Nyoe pipet pane aweuek. Ngon gawa-gawa kuah baru aweuek. Maka pertanyaan beugöt that deungoe, ya. Ngon gawa-gawa kuah baru a. Teungoh tagawa-gawa kuah, mak, silakan. Seulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Cok kuah rasa lé bacut. Masin, masin, masin. Sallallahu wasallama. Neurasa lé lam kuah, neu mantong masin, masin, seulaweuet lah. Sallallahu wasallam. Meunyoe biet masin kuah, hana peue leukaran seulaweuet, ie neutamah. Bèk sampai geuwoe lakoe, geurasa kuah droe lagèe nyoe ie baterai moto. Peugah lakoe, "Hai, geuduek di rumoh, bubale geuduek depan meunyoe kuah asam keueung lagèe nyoe baterai moto." Maka hana keuneuk peugah buta, adak teungoh tatuah keu kuah, adak teungoh tagawa kuah, silahkan meuseula. Oh, idong teungku lakèe meu'ah, kadang di rumoh teungoh meuseutagun bu. Oh, teungoh ayôn sinyak, segala macam silahkan meuseulaweuet. Oh, idong abu-abu chik nyang na sinoe, abu-abu geutanyoe nyang na sinoe mak, kadang di rumoh hana buet keu sapeue, geujak lah ublang-ublang, idang silahkan meuseulaweuet. Teungoh seubatok lam ulang, Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Silahkan meuteula. Adak tanyoe meuteula teungoh beuet, keunan meuteulaweuet, meuteulaweuet. Watèe treun beuet na seulaweuet kan? Baca seulaweuet ramé-ramé. Jameun man. Hai. Ureueng jameun di guha uleue. Ureueng jameun. Yoh goh na droeneuh lom, cukôp ingat lôn. Abu Syik, Abu Syik, nyoe jameun di guha uleue kan kuliah peugah mak, hai ho neuh, ha? Luar biasa ureueng. Kon lagèe uroe nyoe, uroe nyoe teuka uhi segala-galanya akal, mubée barang. Ureueng jameun mak di guha uleue kan kuliah peugah, ha? Luar biasa, kon lagèe Teungku Keuchik peugah bunoe. Kiban Teungku Keuchik peugah bunoe, peuet droe ureueng beuet bak majlis taklim. Jameun, oh ya Allah, handat meunasah. Kok gak-gak ureueng guha uleue jameun mak kan kuliah peugah. Nyai Abu Syik, Abu Syik tanyoe jameun, nyoe peugah ureueng guha uleue jameun. Keu bèk boh-boh droe ni droe, malèe lé kamoe-kamoe awai. Ureueng jameun mak kan kuliah peugah Abu Syik, Abu Syik tanyoe jameun, nyan meunyoe tuan dan meunasah. Oh, meunasah kejap. Tuan dan meunasah. Hayya 'alas shalah. Geucok ija krông, geutilak aju bak bahu, geubeurangkat meunasah. Geucok bajèe aju nyang lagak sayangin, geujak meunasah. Geuseumayang idéh meunasah, geujamaah meunasah. Meugreb meunasah. Ramé keudéh meuseumayang. Keu nyoe, jameun, ureueng nyoe pane, meunyoe na jadi muka bunoe, bila ngon ini. Bila na umu 80, imum na 70, dia banyak di luar. Geumutlak-mutlak tren di luar, geumutlak-mutlak tarék, ini nak kata lagi apa jadi, dia umur dah, dah. Jameun cukôp luar biasa mak ureueng jameun. Geubeudôh mak meunasah keudéh meuseujid keudéh jak jamaah. Meunan lheueh geuseumayang jamaah, ureueng jameun neuh. Hana meu jak bak keudè kupi. Pakon? Memang hana keudè kupi. Adak pih na keudè kupi, hana geumeuteunoh-teunoh bak keudè kupi lé. Ho sikeujap geuwoe u rumoh. Nyoe Abu Syik tanyoe jameun mak. Kadang mantong na tabiat nyan bak Abu Syik, Abu Syik tanyoe uroe nyoe. Abu Syik, Abu Syik uroe nyoe nyang mantong tabiat lagèe tabiat jameun. Nyan geuwoe meuseujid u rumoh geuduek. Dang-dang geupajoh bu peurumoh takun, geuduek siat. Geuduek lé Abu Syik geutanyoe mak lakèe meu'ah meunan geuduek. Ketika geuduek geucok saboh buku Sirah Nabawiyah. Geucok buku mak Sirah Nabawiyah atau buku masalah Nabi. Geuduek siat dang-dang geupajoh bu peurumoh takun, dang-dang mungken meunyoe na teuco geuh, dang-dang geupeurunoe teuco geuh, geucok geubuka buku nyan. Ketika geubuka buku nyan mak geubaca. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi. Ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lahé di Meukah, Aminah bunda lhèe buleuen umu dalam kandungan. wa sallim. Sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim lagi miseukin, hareuta hana, maleng karyana, hareuta neukeubah, saboh jariah limong boh unta. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Saidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, janjungan kami. Ureueng awai. Mayok-mayok jameun kon kuliah beurah mak lakèe meu'ah. Cukup luar biasa ureueng. Nyan watèe tangah geuduek i rumoh. Teungoh geujaga aneuk geumeuseulaweuet, teungoh geuteumurah geumeuseulaweuet, teungoh geutagun bu geumeuseulaweuet. Kon bak tingkat ayôn sinyak mantong meuseulaweuet. Balée uroe nyoe mantong ayôn sinyak meuseulaweuet. Mantong. Daerah-daerah gob uroe nyoe mak lakèe meu'ah hana lé. Na ayôn saboh na ni ayôn elektrik. Ayôn nyan culok cok ju keudeh bak cok, kemudian meuayôn ju keudroe. Iya keu ayôn na MP3. MP3 nyan tinggai udép sagai sambil meuayôn meulagu. Ideungoe lam banyak. Lagu pih lagèe haba nyan. Tum hi mujhko bata di, chahu miya na. Apne tu dil ka bata di, chahu miya na. Nyan lagu mak, iya banyak dari lam ayôn ka ideungoe. Man kira-kira meunyoe binoe ulèe. Nyang na carông ya phai juta mak. Nyan keuh lagu nyan. Tapeugah dan miet raya, tapeugah dan manyak carông iteumeunak, tapeugah dan manyak carông imeulagu pakon, karena manyak ikon ideungoe lah. Uroe nyoe lakèe meu'ah nyoe tak binoe aneuk miet mak, ho nyang tajak tadeungoe bak abah nyang teupeu ya phai. Boh ka gadôh, boh ka gadôh. Karena manyak ikon nyang ideungoe. Boh hati gadôh. Boleh. Pantang, ha? Pantang tapancing, langsong ju, cukôp ka ya phai. Ya kan? Ya ka phai beugöt tuah, ka phai beugöt. Meunyoe daerah kamoe, mak, lakèe meu'ah. Daerah kamoe, daerah lôn, lakèe meu'ah. Nyoe tak ubinoe mak Quran ya phai. Daerah ulôn tuan ayah, kon ulôn tuan kumbong droe. Daerah lôn mak, di Arab. Ya Arab tinggai lôn. Ban-ban nyoe luwa Aceh. Daerah kamoe di mak nyoe ureueng chik kamoe, ma-ma kamoe, nyang teungoh mumè, geupeudeungoe bak aneuk ayat Quran. Lahé sinyak keunoe donya. Putra nyang. Pikir kai tandong lah nyoe. Lahé aneuk keunoe donya, watèe lahé keunoe donya mak, aneuk manyak nyang na carông jiaphai Quran. Pakon? Karena manyak kon kai deungoe dari seumeunjak dalam kandungan ayat Quran. Maka seyogianya peudeungoe bak aneuk nyang göt-göt, karena aneuk manyak ibarat keureutah putéh, tatuléh mirah hanjeuet keu itam, tatuléh itam hanjeuet keu mirah. Meunan ideungoe lé aneuk manyak, meunan ikopi. Keujeuet bèk tapeusalah aneuk manyak, bila mana aneuk manyak carông iteumeunak. Pakon? Karena mungkin ma ngon yah rumoh ureueng teumeunak. Ayah nyang ulôn tuan peumulia, kita baca teungoh lôn peugah putra. Ureueng-ureueng jameun beutôi-beutôi Jumat geumeuseulah. Trok ka tingkat mayeue-mayeue jameun mak, ho neuh mayeue jameun. Nyan meunyoe lakoe geuh, meusti contoh lakoe geuh geujak u blang. Biasa leuhô geuh ka dua. Lakoe teuh meusti geujak meukat keudeh u Buloh. Lakoe teuh meusti geujak meukat keudeh u Lhokseumawe. Leuhô keu ka dua. Ureueng jameun dua ma leuhô. Pakon dua leuhô, dua leuhô nyang peurtama geujak seumayang u gampông geuh, keumudian geujak pajoh bu peurumoh dagun, ureueng jameun. Obek lôn tanyong bak droeneuh nyoe, lakoe droeneuh na dua watèe leuhô? Hana. Hana, ka nyoe. Pakon hana geuwoe? Kadang-kadang meunoe mak, beu geuh geuwoe. Pakon? Teutôk u rumoh, watèe kalon peurumoh, babah lagèe-lagèe na ureueng cut. Pincu babah lagèe babah tikoh. Kadang-kadang ladôm muka geuh watèe geuwoe lakoe lagèe boh kruet. Meuputéh, tanyong lakoe pakon, Dek. Hai pakon ilée. Peudincu abah, kan? Nyan maksud droeneuh mak, berhati-hati. Ureueng jameun hana.